Bien dispuesto, pelinegro, y que le huele la boca a 1000 azahares. ¡Ay, Jesús! ¡Qué locuras y qué niñerías! ¿Estás loca, tía? No estoy, sino en todo mi juicio. Y en verdad que si le dieses, que se te alegrase el alma. ¡Ay, Jesús! ¡Qué locuras! ¡Qué locuras y qué niñerías! Ríñala, tío, para que ni aún en broma se atreva a decir esas deshonestidades. Bromea, Lorenza, a fe que no estoy yo con humor de aguantar estas burlas. No. No, que no son sino veras, y tan veras, que en este género no pueden ser mayores. ¡Ay, Jesús! ¡Qué locura! ¡Qué niñerías! Tía, dígame si también está ahí mi frailecico. Ay, no, Cristinita, no, pero otra vez vendrá, si quiere Ortigosa, la vecina. Lorenza, di lo que quisieres, pero no pongas en tu boca la palabra de vecina, que me tiemblan las carnes solo con oírlo. También me tiemblan a mí, por amor de la vecina. ¡Ay, Jesús! ¡Qué locura! ¡Ay, qué niñería! Lavar quiero a un galán, las pocas barbas que tiene, con una vacía llena de agua de ángeles, porque su cara es como la de un ángel pintado. ¡Ay, ríñala, tío, ríñala, que se desvergüenza mucho! ¡Despedázela, tío! No la despedazaré a ella, sino a la puerta que la guarda. ¿No hay para qué? Ven aquí, abierta, entre y verá cómo es verdad cuanto le he dicho. Aunque sé que te burlas, Lorenza, voy a entrar para desenojarte. Sí. ¡Ay, tío! ¡Ay! A ver que me cegarás, Cristina. Al diablo se den los ojos que... Cierre los ojos, y que no le entre. Cierre los ojos. Por aquí, por aquí. Mirad con quién me casó mi suerte, sino con el hombre más malicioso del mundo. Mirad cómo dio crédito a mis mentiras. Pagad vosotros, cabellos, las deudas de este viejo. Llorad vosotros, ojos, las culpas de este maldito. Mirad en lo que tiene mi honra y mi crédito, que de las sospechas hace certezas, de las mentiras, verdades, de las burlas, él hace veras, y de los entretenimientos, maldiciones. ¡Ay, que se me arranca el alma! ¡Callad, Lorenza, callad! ¡Que viene todo el vecindario! No grite tanto que llegará. ¡Abran estas puertas! ¡Abran luego o echarlas en el suelo! Abre, que sepa todo el mundo mi inocencia y la maldad de este viejo. ¿Qué pasa aquí? ¿Quién da aquí voces? No es nada, señores, no es nada. Son pendencias entre marido y mujer que luego pasan. Vaya, pues es que estábamos aquí mi compañero y yo, que somos músicos, ahí para ir mediante un desposorio. Y a las voces y a los golpes hemos venido pensando que era
otra cosa. Y yo también en mi ánima pecadora. En verdad, señora Ortigosa, que si no hubiera sido por vuesa merced, aquí no habría ocurrido nada de lo que ha ocurrido. Mis pecados habrán sido que soy yo tan desdichada que sin saber por dónde ni por dónde no, me echan a mí la culpa de los pecados que otros cometen. Señores, váyanse enhorabuena, que ya mi señora esposa y yo quedamos en paz. Sí quedaré. Como le pida primero perdón a la vecina, si alguna cosa mala pensó contra ella. Muy bien. Si yo tuviera que pedir perdón a todas las vecinas de las que pienso mal, sería el cuento de nunca acabar. Bueno, yo se lo pido a la señora Ortigosa. Y yo se lo otorgo de ahora en adelante en presencia de don Pedro García. Muy bien. Muy bien. Bueno, pues no habremos de haber venido en balde. Que toque Javi, que bailemos todos y que se desembaracen las partes. Muy bien dicho, pero no quiero música, señores, que ya las doy por recibidas. Tipos de fastidias, Cañizares, que nos has apedreado durante toda la vida. El agua de por San Juan. Las niñas de por San Juan todo el año van locas. Llover el trigo en las eras, las niñas estando en ciernes. No hay labrador que gobierne de uvas y palmeras. Más las niñas más de veras. Si suceden por San Juan, Todo el año van locas. por la canícula ardiente. El Zaragonera punto. Pero pasando aquel punto, Menos activa se siente. Y así el que dice no miente, que las niñas por San Juan Todo el año van locas. las niñas de los casados, como aquestas siempre sean. Para que después se vean sin pesar regocijados. Sol que sale tras nublado, Es lo que entonces afán.